Къамаьла дакъа нахаца декъаш хьавоагӀачарех ва ГӀалгӀай йоазонхой союза хьалха латташ вола Хамхой Ваха. Из ваь 60 шу дизар дездеш вай мехка дӀакхухьаш латт тайп-тайпара мероприятеш. Иштта йоазонхо ваь ди дездеш къаман библиотеке цӀай хьисапе дӀадихьар вӀашагӀкхетар. Цига гулбенна бар дукха йоазонхой, хьехархой, студенташ, гӀалгӀай литература, Вахий кхоллам безараш. Йоазонхочо карт ца дезаш цхьаккха литературни тайпа дац. Поэзи, драматурги, прози къахьегаш хьавоагӀачарех ва из. Гулбеннача хьаьшашка моаршал хоатташ, доладир вӀашагӀкхетар къаман библиотеке директора заместитель йолча Мальсагова Лидас. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в этом зале под сводами Национальной библиотеки, в том месте, где сконцентрирована генетическая память и духовная культура нашего народа, где превыше всего ценится величайшее творение человеческого гения — книга. Мы видим в зале сегодня очень много творческих людей, писателей, поэтов, журналистов. Мы всегда стремимся собрать здесь, под сводами главной библиотеки республики, наших писателей. Ведь писатели — это всё-таки душа народа, и они всегда должны быть услышаны. Надо, чтобы их голоса были слышны всегда. Сегодня мы чествуем писателя, поэта, драматурга, председателя Союза писателей Республики Ингушетия, общественного деятеля Ваху Висангиреевича Хамхоева, 60-летие которого отмечается в эти дни. Мы знаем, что указом главы Республики Ингушетия Вахе Висангиреевичу присвоено звание народного писателя Республики Ингушетия. Поздравляем его с этим важным событием. С этим важным и высокой наградой и важным рубежом в жизни. ДӀайхача дешашца даькъала вийцар йоазонхо культуран министр йолча Газдиева Маретас. Йоазонхочун кхолламах, Вахий ший оамалах дийцар цо. Къаман яхь йолаш, моллагӀа культуран гӀулакха эшача гӀо-новкъостал де кийча хилар белгалдир. Добрый день, дорогие наши гости, уважаемые писатели, представители ингушской интеллигенции. Событие, на котором мы сегодня присутствуем, очень важное, очень знаковое. Я очень рада, что мы сегодня можем отдать достойную дань уважения этому прекрасному человеку, прекрасному писателю, поэту, драматургу и просто человеку с какой-то активной гражданской позицией. Не боюсь этого слова, действительно с настоящим сыном ингушского народа, его большим патриотом, который через всю свою жизнь в своём творчестве отразил его чаяния, страдания, его надежды на прекрасное будущее. Это не просто слова, я говорю это искренне, потому что знакома с его произведениями, знакома с той болью, которую он выразил в своих произведениях, например, по теме депортации. Это человек, который всегда откликается. Он откликается на всё. То есть, если нужно помочь где-то там, проконсультироваться в том или ином моменте по организации мероприятий, всегда. Если это нужно по поводу каких-то изданий, книг, хочу сказать огромное спасибо, пользуясь сегодняшним вечером, сегодняшним днём, за содействие в организации издания сборника «Волшебные сказки Ингушетии», который сейчас участвует в ярмарках книжных на Еврорынке. Это «Волшебные сказки Ингушетии» в знаменитой серии «Сказки всего света». Вы знаете, есть волшебные сказки Норвегии, Швеции и так далее. И вот сейчас вот вышло это прекрасное издание, в том числе благодаря содействию в редакции, в изучении, в корректировке вот этих старинных ингушских фольклорных сказок Вахи Висангиреевича Хамхоева. Огромное вам спасибо. Ираз долаш, беркат долаш вахалва хьо, Ваха. Дала хьай тӀехьенна вилвалва хьо. Маьрша вахалва. Это наш приветственный адрес. Здесь тоже сказаны хорошие слова. Счастливо. Подарок на память о сегодняшнем дне. И вот эти наши подарочные издания. Здесь, кстати, «Волшебные сказки Ингушетии». Хамхой Вахий кхоллам бовзаш, безаш ба вай мехка хьехархошта, лорашта, политикашта, вешта аьлча, гӀалгӀай къаман яхь йолча наха. Иштта Ваха даькъала вувцаш бар Халкъа Гуллама депутаташ Ахильгов Сейт-Салам, Аушева Жансурат, Амриева Марем. Цар дийцар Вахий кхолламах лаьца, Вахас къаман гӀулакха леладаьр. В связи с выездом Республики, председателя парламента Республики Ингушетия Дидигова. Мне поручено выступить с поздравительным, приветственным адресом в отношении нашего именинника, Хамхоева Ваха. Уважаемый Ваха Висенгелиевич, от имени депутатов Народного собрания Республики Ингушетия и от себя лично поздравляю вас с 60-летием со дня рождения. Талантливый человек талантлив во всём. Пройдя значительный жизненный путь на службе в правоохранительных органах Российской Федерации, вы сохранили свою гражданскую позицию по наиболее важным вопросам жизни ингушского народа и сделали всё зависящее от вас. Его реабилитации и создания Республики Ингушетия. Вы всегда болели душой за Отечество, а ответственность, трудолюбие и неиссякаемая энергия позволяли достигать высоких результатов. Руководимый сегодня вами Союз писателей Ингушетии является авторитетным творческим объединением, содействующим сохранению и популяризации богатейшего исторического, культурного и духовного наследия ингушского народа, и, что особенно важно, уделяющим пристальное внимание талантливой молодёжи. Очень важно и ценно для нас, что вы передаёте ей свой опыт и мастерство, прививаете чувство уважения и гуманистической ценности, которые присущи нашему народу. Гармоничное сочетание гражданственности, духовного богатства с природной мудростью позволяет вам активно заниматься общественно-политической деятельностью и быть на протяжении многих лет народным избранником в представительных органах местного самоуправления. Пусть ещё долгие годы ваша творческая энергия и общественная деятельность послужат развитию современной ингушской литературы, создают высокоинтеллектуальное общество. Здоровья, счастья, благополучия вам и вашим близким. Я думаю, будет сказано очень много слов добрых в адрес юбиляра. И, наверное, одному человеку невозможно будет перечислить всё то хорошее, что Ваха сделал за свою жизнь. Поэтому я остановлюсь только вот на двух моментах. Первое — это то, какой огромный вклад внёс Ваха в воссоздание нашей ингушской государственности. Великий Некрасов, который так гениально познал душу русскую, он дал совет: «Поэтом можешь ты не быть, но гражданином быть обязан». Вы этот совет перевыполнили. Вы и поэт, вы и гражданин, вы прекрасный человек. И дай Аллах, чтобы вот ещё как минимум 60 лет вот это своё жизненное кредо, которое ваши соотечественники, наши соотечественники так хорошо понимают и благодарны вам за это, чтобы вы пронесли его по жизни. Дала ираз долаш да, Аллаху, Аллах, Дала дукха воагӀалва. Хамхой Ваха йоазонхо хинна ца Ӏеш, къаман юкъара саг ва, хӀана аьлча из юкъе воацаш атта юкъара организаци яц вай мехка. Дукха хана денз къаман бала болаш, мехка хьашташ кхоачашдеш хьавоагӀачарех ва из. ГӀалгӀай Республика хьакхоллаш, къовсаре къахьийга, ший ха, рузкъа къам бахьан кхоачашдеш хьавеначарех ва. Из гулбенначар белгалдир. «Сердало» керттера редактор волча Шадиев Хьусайнас цох лаьца дийцар ший къамаьл деш. Вахах лаьца дувца дукха хӀамаш дар, къаьстта республике долча Ӏуламай организацех из дукха яр. Укх бувзам мотт бер тагазер да. Бакъда, бакъда аьлча, вай цӀихеза мел бола йоазонхой вай мехка, ГӀалгӀай мохк хьакхеллача денз, «Сердало» арадаьннача денз, эггара хьалха денз, «Сердало» хьалкхийна, «Сердалоца» дийна бувзам болаш, «Сердало» тӀа гӀолла дӀабайза нах ба. Эггара хьалха ший йоазонаш Ваха «Сердало» газете, «Лоаман Ӏуйре» яхача журнала тӀа гӀолла. Ахар яздаь дош дийна довргдац, из вай мехка дийна, ер мел Ваха, вай дош дӀаделча дийна, тӀехьенна дуза-дуза, дег чу дуза дийна хет сона. Хьа орден дийна, республика хьаеш, хьан ду юкъе нах ба, цхьабараш юкъе дийна, со сий кӀезига цу гӀулакха дакъа лаьца, юххьанца дийна, цхьа газет цу гӀулакха лаьттад, хьа ур юххьанца дийна. Из Ваха дийна, цу юкъе республика хьаеча декъа сий арц хьа организаци яр вай, кагийча наха вӀашагӀтеха. Эггара хьинбе ду дакъа лоац, из хӀама хьадаьр. Из цхьа баьзар митинг яр Назране оттаяь, из бахьан долаш вай мохк хьакхелла дӀаболабелар. Из хьавӀашагӀтедаьккхар, эггара хала йоахаш хӀама нах хьаварца баьхар, хьасомабаьхар, царех цаӀ Ваха ва. ХӀаьта Ӏа йоаккхаш йола ха, тахан санна наха юкъе волаш, наха веза везаш. Из хьа долаш да, хьа гӀолла долаш, йоцалва, лачакх яхь Дала низ болба. Наьна мотт безаш хилар яхь йолча сага белгало я. ТӀаккха из тохкаш, боаржабеш хилар эздийча сага гӀулакх да. «Литературни ГӀалгӀайче» яхача журнала керттера редактора Тамасханова Лейлас Ваха массаза шийна ховр къоначарна хьалхадоаккхаш хилар белгалдир. Мотт харцахьа да, из лебе харцахьа да. Амма шийна ховш долаш дола хӀама нахаца декъа ца декъаш волаш вола саг кхы а эсала ва. Царех ва оаларгдац сона Ваха. ХӀана аьлча, мичча хана е хӀама иштта хилча бакъахьа дарий, къонах фу хет хьона аьнна, телефон техача, ара нийсвелча, ер сона хетарга иштта хила дезаш да. Е хӀама Ӏа иштта яздаре, нийса хургдар аьле, ший дег чура хьона из хила дезача беса хьехар ду цо. Доккха хӀама да из. Хамхой Вахас яздаь «Къонахий» яха книжка лакхача мехе да яхаш дийцар паччахьалкхен университета хьехархочо Мартазанова Хьанифас. Йоазонхочун книжка доашхаш цо аьлар, Вахе дувцарий керттера декхар хьакхувш йола тӀехье иман йолаш кхеяр. Ший кхолламца цо кагирбараш нийсача наькъа тӀа бахар да. Вахе тахан цхьа книжка да арадаьнна, «Къонахий» яхаш. Цхьа книжка, цхьан книжка тӀа кепа теха арадаьнна, цун дукха новеллаш я, эссе я, дувцараш да, пьесаш, дукха йоазонаш да цун. Фу ала безам бар аьлча, деррига произведенеш вай хьаийцачул тӀехьагӀа, керттера цхьа уйла я цар чакхйоалаш. Из уйла малагӀа я аьлча, е тахан вай хьалкхувш йола тӀехье имане, эхь-эздел долаш, беркате йолаш. Шоаш дунен тӀа фу де баьхкаб, мишта шоай никъ чакхбаккха ха дӀахьалха даккха гӀерташ да из. Цхьан дувцарца дукха хӀама хьагойт вӀаштӀехьадоал говзача йоазонхочун. Къаман эздий оамалаш, историца бувзам бола оагӀонаш, нахага ца товш йола оамалаш. «Къонахий» яха книжка дукха хӀама Ӏомадайташ хилар, цох дешархошта пайда боаллаш хилар дийцар гулмел бенначар. Йоазонхочун цхьацца дувцар къоастадеш, Ӏилман тохкама института болхлочо Новкъостхой Хаважас дийцар. Массехк дош дар аз укхун турпалех, укхун персонажех, укх ший дувцарашта бувцача наьхах, укх чу багӀача кагийчарна кӀезига фу дувц, мала дувц, деша деза, дезац акхар дикагӀа. Сайна айса кхетадеш тайпара дӀахайта. Вахе дувцарашта керттера, цу дукха хӀамаш да, цу тӀа вай Ӏодахийтарах да, лелабаьча балах да, вай къамах доахкача воча хӀамах да, цхьацца дола Ӏадаташ дувцаш да. Но цхьабакъда сога хаьттача, укхун керттера тема хет сона къонах яхар. Къонах мишта хила веза, къонах мишта хила йиш яц яхар. Цу даькъе эггара хьалха Вахас цхьа 20 шу хьалха, 20 шу гаргга хьалха яздаь да «Деза ди» яхаш дувцар да. Цу тӀа вувцаш ва 13-14 шу даьнна кӀаьнк. Цун да наха вийнав, укхун дас цул хьалха дин, мича хана цар цхьа бӀаьшераш ден, цхьа хьалха ден, цхьа хьабоагӀаш, пхьа лехаш, дӀавувш, хьавувш, дӀавувш, хьавувш, хьабоагӀаш ба уж. Вахас цу тӀа дика гойт, из кӀаьнк виса валаре, цох къонах хинна хургвар. ЗӀамига волча хана денз царна де дезар, дита дезар фуд, ший даьгара Ӏомалуш, де дезар хьаийца, де дезар хьаду цо. Ший вӀаштӀехьадоалаш тайпара, шийна хетташ тайпара, де дезаш тайпара къонахчо. Цудухьа цох къонах хургвар. ДӀахо дӀайодача хана тӀехьа кӀезига дӀа ха ма яьннге Вахас язду «Сийна сарафан» яхаш цхьаькха дувцар. Цу тӀа бувцараш кӀезига боккхагӀа ба, уж итлагӀча классе баха нах ба. Цу тӀа бувцараш Муса яхаш ва, цу тӀа вола турпалхо. Оаш деше ховргда шоана. ГӀалгӀай Ӏадатах хила везаш тайпара къонах хургволаш саг ва из, къонах хинна ваьнна вац цо, хӀана аьлча зӀамига ва из, къонах хургволаш саг ва. Нанас ма волла цхьалха кӀант, вича ма вахалва яхь йоаца кӀант, яхад вай даьша. Мел лакха говзал йолаш саг хиларах, нагахьа санна цун яхь еце, мах лохарг хургба цун наха юкъе. Цун карагӀдаьннар дай хургда. Бакъда къаман яхь йолаш, къахьегаш ваьхачун сий латтаргда къам дийна мелта. Иштта Хамхой Вахах карагӀдаьннар гӀалгӀай къама дагалатташ хилар теркалдеш дар ГӀалгӀай мехка тохкама музея директора Сагов Мухьмада даь къамаьл. Ер хьалха лаьттачарех цаӀ ва ер аьнна республика хьаеш. Ер дӀа эггара хьалха из идея хьайолалуча хана, дӀа Кодзоев Ӏийса, Мелдов Якъуб, массанена боккхагӀчарех хов ер. Цу хана зӀамига зӀамсаг волча хана. Цу идеях латташ, и вай мохк хьабегӀарчарца латташ хьавоагӀаш саг ва. Дала васхам болда ший, ха яхйойла хьа. Ха дега кхоачаш дар дий хьона. Гулбеннари теркам тӀаозаш, йоазонхочун кхолламах лаьца дийцар паччахьалкхен университета студенташ, аспиранташ, дог хьесташ, хоза йийшар цар поэта байташ. КӀезига са ювца безам бар цун «Деза ди» яха новелла. Из багахбувцам пайда эцаш язъяь я. Хьенаш леладарах цхьаккха пайда ца боалийта, из кӀанзара гӀулакх долга дика кхетадеш хила веза хӀара бусалба саг. Ширача хана геттара кӀоарга хиннад хьалелабар гӀулакх. Наьха вахарца мел бола чам, ший динга мел долчох ваккха цу унзарча гӀулакхо. Эггара дунен чам болча хана вахар хаде бус керттера турпалхой. Ер новелла, иштта кхы дӀахо мел дола висингри вахаза мел даь дола йоазонаш геттара лоархӀаме да вай къаман, вай литературе. Ӏаьржа морхаш мехка хьийзача, цхьоагӀонца лаьтта майра гӀалгӀай, гӀелал, Ӏазап, сагото Ӏайча, деналца итта кура гӀалгӀай, шоашкара гӀо новкъостал эшача, дар ца кходу камаьрша гӀалгӀай, шоай фусаме хьаьша висача, хоза гӀулакх ду эзди гӀалгӀай, моастагӀчо шаьра дийцача, дегаш дашшал тешаме гӀалгӀай. Эхь ма лелаш, кхота лелаш, барт белаш, Даьла духьа, мехка духьа, шоай духьа. Хьехархошта школашта кхетама болх дӀахьош боккхача мехий да дика книжкаш. ТӀаккха йоазонхоша шоаш дешархошца вӀашагӀкхетараш дӀакхухьаш хилча, боарам боацаш боккха пайда боал, дешархой литературацара безам совбоал, школаца массаза бувзам болаш ва Хамхой Ваха яхаш белгалдора хьехархой говзал лакхъяра института болхлочо Аушева Маремас. Укх 20 шера, 15 шера оаха болх беча юкъах, дӀакхухьаш йолча семинарашка, Ӏилман-практически конференцешка, кхыйола моллагӀа из мероприяти яле а, моллагӀча метте из мероприяти оаха дӀахьош яле а, вай моллагӀа вай ГӀалгӀай республика мег хьаийцача, цигача шийга машен яле а, еце а, воагӀа Ваха. Йоазонхо дег тӀара даькъала вийцар новкъосташа йоазонхоша: Квазой Ӏийсас, Плиев Амирас, Тимурзиев Баширас, Дидигова Раяс, Горчханов Бадрудинас, иштта кхычар а. Сона Ваха вовз 70-ча шерашка, 80-ча шерашка кхоттаденна цхьана дий хьона лелаш дар тхо. Ваха мехка юкъара саг ва. Аз хетийта яхац, моттийта яхац. Бокъонца мехка юкъара саг ва. Ваха мехка эшаш саг ва. Укхаза ваьннар дӀа мохк вай вӀашагӀболаш къахьегаш денаш. Ши машен Зарзен дӀакхестар цо цу гӀулакха хехкаш. ДӀахо долаш гӀулакхаш совгӀа ши машен. Бийсанна, дийнахьа бӀаь ца хержа цо хихка машенаш, сона цӀаккха йицлац. Ваха цхьаккха уж хӀамаш сона дицдала дац сона. Е сона дала дац, е наха дицдала йиш яц. Тахан хьа кхоллам дий хьона, бошхаш, тохкаш дий хьона, геттара воккхача дий хьона, йоазонхочох, поэтах Ӏаддар аьннад. ТӀаккха Ӏа леладаь гӀулакхаш, хӀанз мехка тахан дӀадайзад, хьалха дайзад деций, хьалха дайза хургда. Ну, сона дерригаш, сога далаш дий хьона, сона дерригаш дайзад. Лоацца яхаш дий хьона, поэт ва хьо, гражданин ва хьо. Как тут очень точно подметил Иса Кодзоев, независимо от того, где сегодня находится этот человек, во власти, не во власти, для него главный критерий оценки человека — это его человеческая сущность и его дела, поступки, которые основываются на человеческой морали. На самом деле, это действительно главное. Къонахий. Вот вы, наверное, многие, да, практически все читали эту статью. Главное в его, значит, творчестве — это всё время выделять къонахий как джентльменов, как мудрых людей, имеется в виду ингушей. Ну, он говорит, конечно, это не означает, что он не пишет о женщинах, о каких-то сентиментальных вещах. Мы должны дорожить теми людьми, которые так чувствительны к ингушскому слову, к исконно ингушским словам. Вам огромная благодарность, в первую очередь, за то, что вы так работаете с ингушским языком, с ингушским словом. Честно говоря, несколько вещей, которые он перевёл вот из моих стихов, когда я их получила, я без своего стихотворения, без своего текста даже не могла перевести. Мероприяти чакхйоалаш, къаман библиотека кулгалхочо Газдиева Радимас массанена баркал аьлар, тӀехьа тӀайоагӀача хана цу тайпара вӀашагӀкхетараш шоаш дӀадахьа кийча хилар белгалдеш. Дала шун тахан оаш укхаза бийра нах Дала къоабалдолда шун. Тахан вай массадарга хьа укх вӀашагӀкхетара бахьан Ваха ва. Ваха, Веза Даьла, укх мел аьнна долаш дола дош а, тхона мел хеташ дола дош а Дала къоабалдолда хьа. Хьона лаьца мел долаш да Дала къоабалдолда. Вай Дала хьакхоллар, вай Дала духьалдалар деза хӀама да. Цу деза хӀаманца цхьана долаш дола из зӀамига чулоацам лакха-боккха болаш, махлуш хила зӀамига болаш, из совгӀат ма ваха хьона укх библиотека цӀерагӀа, тхоца цхьана укхаза ма болаш болча укх наьха къамаца. Дала даькъала волва хьо, Ваха. ТӀаккха шоай мел дола гӀулакхаш да тӀа. Оцу хӀаман даьхка дийша. ТӀаккха из совгӀат денна сона народный яхар Юнус-Бек Самдина. Даьла раьза хилва шоана, Дала дукха доагӀа шо. Къаман библиотеке массаза хиннай гӀалгӀай йоазонхой кхолла мехкахошта юкъе боаржабеш. Из болх алсамбоаккхаш дӀабахьа Дала аьттув цар боаккхалба. Ший беркатеча кхолламца мехкахой дегаш гӀоздоахаш, Ваха дукхача шерашка вахалва.